ГӀурба даьккхина гӀурба де мегий аьлла хеттар ду-кх, масала. ЮхалургӀ ахча а даьккхина, я юхалургӀ уьстагӀ а эцна, в долг гӀурба де ца мега. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Декхар а даьккхина гӀурба де мегаш ду я дац аьлла хаттарна Ӏеламчу нехан къовсам хилла. Уггар хьалха вайна хаа деза, гӀурба дер иза чӀагӀдина долу суннат ду иза. Иза даккха Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха иза ваджиб ду аьлла делахь а, масалан, Абу Хьанифас боху, иза и де аьтту болчунна иза ваджиб ду. Амма нийсох дерг, чӀогӀа дерг иза чӀагӀдина долу суннат хилар ду. Иштта гӀурба дерна бехкамех цхьа бехкам бу, хьо и де аьтту болуш хилар. Амма хьан и де аьтту бацахь, декхар а даьккхина, и де йиш йолуш вуй хьо я вац аьлча, цигахь Ӏеламчу нехан къовсам хилла. ТӀаккха и ца мега аьллачарах дукхахьолехь имам ШафиӀи мазхӀабера Ӏелам нах бу. Ша имам ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏеламчу нахана юккъахь цхьана къовсам хилла балахь а, мегар ду иза я дац аьлла. Амма дукхах болу Ӏеламчу наха иза мегар ду боху, ай, ахьа декхар даккха мегар ду боху, гӀурба дерхьама, нагахь санна и декхар дӀадала хьо аьтту болуш валахь. ТӀаккха иза цуьнан масал далийча, гӀурба де хан бутт дӀаболочу хенахь ю, хьо зарплата оьцу-кх бутт чекхбаьлча. Хьан и дӀадала аьтту бу, цундела хьуна иза мегар ду боху. Иштта, тӀаккха кхидолу бахьанаш цигахь далахь, и декхар дӀадала хьан аьтту болуша, иза мегар долуш ду. ТӀаккха и мегар ду аьллачарах имам ШафиӀи мазхӀабера имам Нававис боху иза: «لو استقرض ليضحي وكان له وفاء لم يمنع». Иза МажмуӀ чу хьахийна цо иза. Нагахь санна цо декхар даккхахь, бусулба стага декхар даккхахь гӀурба дерхьама, тӀаккха и шен декхар дӀадала аьтту болуш иза валахь, цуьнга мегар дац, эр дац вай боху, ай, цунна магур ду вай и декхар даккха боху. Иштта кхиболу дуккха Ӏеламчу нах, имамул БахӀутис, масалан, имам Ахьмади мазхӀабера, тӀаккха вай заман чохь болу Ӏелам нах вай бийча, церах иза Мисрахь йолу Дарул Ифта ю, фатваш луш йолу дару, тӀаккха СаӀудехь йолу Ладжнату Даима ю, цара иза мегар ду боху, нагахь санна хьо и декхар дӀадала аьтту болуш валахь. ТӀаккха иштта Шайхул Ислам Ибн Таймияс иза мегар ду аьлла, нагахь санна хьо и декхар дӀадала аьтту болуш валахь. Иштта вай заманчуьра дуккха болу Ӏеламчу наха хьахийна ду иза. Цундела, валлаху аӀлам, нийсох дерг иза хӀун ду, хьо и декхар дӀадала аьтту болуш валахь, хьуна и декхар даккха мегаш ду гӀурба дерхьама. ТӀаккха тахана вай дуьненан хӀуманашна цхьаьна декхарш доккхуш хилча, оццул деза долу Ӏибадатана, къаьстина хьо и декхар дӀадала аьтту болуш валахь, иза хӀунда ца доккхуш дара вай? Валлаху таӀала аӀламу ва аӀлам.